Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria 7 òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria 7 òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Ok, bon nochi, bon nochi, oyentenan di Bos di Boneiru 24.7, un felis anochi. Bon bini aki den Stadion Torre Trinidad na Rincon, otro tremendo partido entre Juventus y ATC. E tremendo partido ku te awenochi. Nos ta aki biu directo for di Stadion Torre Trinidad y nos ta bai un rato bek pa studio. Y dies nos ta bek bibu directo for di Stadion Torre Trinidad ku otro tremendo partido entre ATC y Juventus. Take over studio. Bonochi, bonochi, aki bo sirbidor Mariana. Nos ta ahí pa un otro partidazo entre ekipo di ATC y Juventus. Awe ta toca turno pa FFB Cup. Y pitazo de arbitro, awe nos ta pasa rapidamente riba e alineacion. Partido acaba cuminsa, nos tin en gol pa ATC Duenel van Zanten. Nos tin Jayden Rier, Herbie Obispo, Myron Marchena, Andry Sosa, Michael Linga, Calgin Keller, Amir Obispo, Rafael Sosa, Gloriandrick Anthony y Scalif Ali. E suplentenan pa ekipo di ATC awenochi ta Obed Martes, Erickson Cooks, Ismar de Palm, Bjorn Cecilia y Bienvenido Coffie. Pa ekipo di Juventus awenochi den gol nos tin Shannon Wijman, Clifford Martis, Luciandro Todey, Wamar Nicolas, Rolando Jansen, Ronato Roos, Chuwelston Yanga, Roderick Jobs, Jorently Theodora, Brian Ducara y Ranger Gulu. E suplentenan pa Juventus ta Giovanni Agustin, Marcos Jimenez y Pedro Jansen. Manera nos a indica e partido a caba cuminsa, nos ta hungando un minuut y medio de prome tempo. E arbitro awenochi Franson Melan asisti pa Geoffrey Angela y Ashir Martinez y na mesa nos tin Benjamin Henriquez. Atencion, e bala awor den e poder ekipo di ATC, Jayden Rier, e ta draai bai bek pa su defensa Mario Marchena. Marchena ta combina cu Andre Sosa, bek pa Marchena, riba banda drechi di riba nan propio teritorio pa Jayden Rier. Rier Ta reporta e bala den curpa di Teodora di Juventus y rechazo ta bini Marchena. Bala ta cay den pianan di Todey pa Juventus y e bala ta lora sali bira un saque di banda na fabor di ekipo di ATC. E saque wordo haci, e bala ta cay riba cabeza di Scali pero Rose ta rechasa pa ekipo di Juventus. E bala awor ta cerca Jobs cu ta perde bala y ta lora sali bira un saque di banda na fabor di ATC. Marchena ke saque. Ta kai riba kabes di Todey. Teodora ta dominá pa Juventus i e ta bringando e bala. E bala ta bai serka Rose, ta pas'é pa su portero Weyman. Weyman ta den un choke i ta rechasá e bala. E bala ta bai kai serka Scalif ku ta kombiná ku Keller ku un tiru i portero ta sali e tin e bala den su poder. Shannon Weyman di Juventus. Mesora ke sake. E ta pone bala pa Nicolas cu no por controla y e bala ta lora sali. Bira un saque di banda. E bala awor den poder di ATC. Se mira Anthony. Y e bala wordo rechasa di Rolando Jansen. Ta pone Joelson Yanga na careda. Juventus den un plan di atake ta pone bala pa Todey ku no por domina e bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi, e bala ta kai serka Jayden Rier, entre dos Ricky ku Todey ta bringando e bala i pitaso di arbitro. Tiro liber na fabor di ekipo di Juventus. Pitazo de arbitro, nos ta mira Clifford Martes tras de bala pa Juventus, ta dale bala ta drenta e area di ATC, logra sali bira un saque di gol na fabor di ekipo di ATC. Cero cero e partido. Nos ta hungando exacto cuatro minuut y medio de primer tempo. Cero pa ATC, cero pa Juventus. Awe ta Copa FFB. Y nos tin tras e bala. E RB Obispo ke sake pa ATC. Bala ta lora drenta teritorio di Juventus. Rechaso ta bin. Rose ta purmó di dominá. E ta kòp. I ta Keller ta gana e bal pa ATC. Ta dale dilanti. Martins ta dale pa su portero pa Juventus. Rechaso ta bin di e portero, pero no muchu bon. E bal awor ta yega serka Todey ku otro rechaso i e bal ta lora sali bira un sake di banda. Marchena ke sake pa ATC. Ta pone Rier na kareda. Jayden Rier. Atenshon, e tin ku kontrolá. E ta lora i rechaso ta bin di Todey ta bira otro sake di banda na fabor ekipo di ATC. Un tiro liber na fabor di Juventus, Rolando Jansen ke sake. E bala wòrdu rechasá dor di Sosa, Rafael Sosa pa ekipo di ATC. Bringando ta Juanmar Brian Ducara. Ta ganando Andry Sosa. E tin ku laga e bala bai entre dos i Brian Ducara ta gana e bala pa ekipo di Juventus i Ranger Gulu alias Payo ta esun ku ta gana e bala i ta kombiná ku Juanmar Nicolas. Nicolas. Awor Juventus den un plan di atake. Rolando Jansen na liña ta kore pa Juventus ta kombiná ku Rose. E tin ku laga e bala bai pa Joel Seyanga. I Yanga ta perde bala ku ta Gloriandrick Anthony ta dal e bala i ta pone Amir Obispo na karera i portero Wijman ta sali i tin e bala den su poder. E bala ta Juventus den plan di atake ku Joel Sanyanga ta drenta e area tin ku krusa e bala no ta krusa i ta kap lora i tin Sosa ku ta rechasa e bala pa ekipo di ATC. Pa Umir Obispo ku ta bula dominá pero e bala ta keda seka Todey di Juventus pa Ricky Jansen kombiná ku Jorently Theodora. Theodora ta tira desviá i e bala ta lora sali bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. ATC ta preparando e sake di gol ku e portero Van Zanten. Ta pese pa Sosa. Ta kombiná ku Amir Obispo ku ta bai laga e hungador Juanmar Nicolas. Obispo den un plan di atake pa ATC i rechaso ta bin di Rose. E ekipo di Juventus i Brian ta gana e bala. E ta kombiná ku Juran di Todeura den e parti meimei di tereno. E ta subiendo. E ta kombiná ku Jobs. E ta bai laga Marchena. E tin ku pasa e bala i e ta drei. E tin ku e no ta laga e bala bai. E bala ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Sero sero e partido. Nos ta hungando shete minuut i mei de prome tempu. E bala awor otro un sake di banda na fabor ekipo di Juventus. Today ta bai haci sake, e ta duna Brian, Brian ta combina e tin cu e tin cu laga e bala bai. E ta isa Karawak, e ta dale den pianan di Sosa, e ta bira otro un sake di banda na fabor ekipo di Juventus. Esaki wòrdu hasi, Jobs ta promove di kontrolá, pero rechaso ta bin di Mario Marchena. Pa ekipo di ATC, Rier ta dominá bunita, pero e ta pèrdè bala ku Todey. Ta kombiná ku Ricky Jansen, ta dale den kurpa di Calvin Keller, ta bira otro saki di banda na fabor di ekipo di Juventus. Todey ke sake. Jansen ta dominá. E tin ku krusa. E ta lora i e ta kombiná ku Todey ta krusa. Atenshon! Joel Stayanga i rechaso ta bin di Herbie Obispo. I e bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Awor Rosendro Todey ta lora e bala bunita y por poco Joel Sayanga a anota pa ekipo di Juventus. Y awor aki back Juventus den otro plan di atake. Ta combina e parti central riba tereno di ATC. Theodora ta combina cu Jansen. Back pa Theodora. Theodora y Rier ta gana e bala pa ATC. Limpi limpi e ta combina cu Gloriana Antroninho ta mucho duro y e bala ta logra sali. Un otro saque di banda pa Juventus. E saque awor si pa Rose. Ta combina cu su portero Wijman. Wijman back pa Rose. E parti defensivo di Juventus ta kombiná i e bala ta kai den pianan di Michael Inga. Inga den e parti medio kampo. E banda robes di tereno riba tereno di Juventus ta kombiná ku Sosa. E rechaso ta bin di Clifford Martes i e bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi den área i rechaso ta bin. E bala ta seka Ricky Jansen kombiná ku Brian di Juventus. Brian ta dominá. Brian ta dominá. E tin ku laga e bala bai. E ta lora sali. E ta kombiná bèk ku Ricky Jansen. Ricky entre dos. Entre tres. E ta laga e bai pa Brian i rechaso ta bin di Rafael Sosa. Ekipo di ATC. Pero e bala ta bèk den poder di ekipo di Juventus. Chuesta Yanga ta purbando y ta perde bala awor cu Amir Obispo. Combina cu Michael Linga den parti medio campo. Glorian Anthony ta purba mori saca uno pero Rose ta gana e bala pero e bala ta yega cerca Sosa. Back den combinacion cu Jayden Rier. Rier ta pone bala pa Calvin Keller e tin cu cruza. E tin Jurente riba dje bala ta cruza y den man de portero Wyman y mesora ke sake pa Rolando Jansen. Ricky Jansen ta kombiná ku Joelson Yanga. Bèk pa Ricky Jansen. Nos tin Payo Gulu ta kombiná ku Aman Nicolas ta pa Renato Roos. Gulu ta pèrdè bala pero ta gana bèk tin ku laga bala bai. Ricky Jansen ta bude pa Roderick Jobs na karera pa ekipo di Juventus ku no por dominá i e bala ta logra sali bira un sake di banda. Na fabor di ekipo di ATC. Sero sero e partido. Sero pa Juventus, sero pa ATC. Nos ta hungando diesun minuut. Y nos ta mirando cu ATC awor tin e bala den su poder. Ta combina cu Amir Obispo na carera. Nan subi territorio di Juventus. E bala ta mucho duro y e ta lora, lora, sali bira un saque di gol na fabor di ekipo di Juventus. Pitazo di arbitro, e portero ke saki di Juventus, e bala ta lora yega serka Jobs, domina bunita, e ta kombina ku Wamar Nicolas. Nicolas e la ke bala bai bunita pa Gulu. Ta kombiná ku Ricky Jansen. E parti di bolante i pa ekipo di Juventus e ta logra sali bunita, e ta tira pero e bala no ta yega i e portero ta pusha e bala mand'é tiro di skina. Tiro di skina na fabor di ekipo di Juventus. Nos ta mira Joelson Yang atras e bala. Pitaso di arbitro, atenshon. Joel Sayanga ta lora y portero ta salba y bala ta lora y Inga ta tras e bala awor pa ekipo di ATC. Pero Ricky Jansen ta gana e bala y e bala ta drenta den area y portero ta traha cune y arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber na fabor ekipo di ATC. E bala wòrdu saká dor di Herbie Obispo pa Andry Sosa. Kombiná ku Calvin Keller ta lora i pitaso. Tiro liber na fabor ekipo di ATC. Esaki wòrdu hasi, e bala wòrdu seka Marchena kombiná ku Inga. Inga entre dos. E tin ku laga e bala bai. E ta tepe pero rechaso ta bini today. E bala ta kai seka Marchena di ATC ta kombiná ku Rier. Rier tin ku laga e bala bai bunita na liña pa Scalif. Scalif tin ku kombiná. E ta kombiná ku Glorianic Anthony. E ta saka unu pero e e pase ta malu i ta kai den pianan di Nicolas pero ta gana e bala bek y Scalif ta perde bala. Pero e bandera ta bay alto indica tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Pitazo di arbitro. E tiro liber banda drechi riba teritorio di Juventus. E bala ta lora drenta e area. E cabezazo di Obispo ta lora, lora, lora sali bira un saque di gol na fabor di equipo di Juventus. Esaki wòrdu hasi e bala awor den pianan di Nicolas ku ta pèrdè bala ku Sosa. E bala ta seka yinga bèk pa Sosa kombinashon i Scalif ta gana e bala pero pitaso ta bin di arbitro tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Esaki wòrdu hasi e bala na e bala awor seka Sosa. Ta dal e bala largu i Clifford Martins a dominá bunita pa Juventus kombinashon ku Brian Ducara Ducuara. E hungadó ta grita bai suela pero arbitro ta bisa nada un pasa lanta riba i e bala ta kombiná awor Juanmar Nicolas pa ekipo di Juventus i lanta si e e bala bira un sake di banda un lugada di fair play. Ora ku Amir Obispo ta na suela pa ekipo di ATC. E bala ta bira e bala di bala di refri. E bala ta logra yega cerca equipo di Juventus. Saque de portero ta cai riba cabeza di Andri Sosa. Combina Rier cu Scalif cu ta perde bala pero Rier ta cana e bala bek pa equipo di ATC ta pone Scalif na careda. Atencion Scalif tin cu domina y e saque worde haci door di Clifford Martes y ta bira un saque di banda na favor di equipo di ATC. Tin Marchena pa ekipo di ATC. Preparando e sake, Marchena ta hasi e sake y Rolando Jansen ta domina pa ekipo di Juventus. E ta sake bala, e bala a dal den un hungador di ATC bira un sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Y Teodora entre dos a combina cu Payo Gulo pa equipo di Juventus. Payo tin cu laga e bala bay bunita. Juanma Nicolas na carrera pa equipo di Juventus a pone Jobs na carrera pero rechazo ta bin di Obispo. Y e bala ta revolta y bira un saque di banda na favor equipo di Juventus. Y mientras tanto cu tin un jugador na suela nos probecha bisa cu djabierne awor dia dieseis ta toca turno pa playoff Estrellas enfrentando Real Rincon y djadomingo nos ta sigui cu Flamingo Uruguay aki den Stadion Antonio Trinidad. Sta ripiti djabierne awor Estrellas Real Rincon, Real Rincon Estrellas. Y djadomingo Atletico Flamingo enfrentando Uruguay. Dos tremendo partidazo. Despues di awenochi awor aki ta hungando ATC Juventus den e Copa FFB. E partido awor aki ta detené si un hungadó di Juventus lekshoná, Clifford Martes. E partido sero sero. E horloge si ta sigui kana yegando kasi diesnuebe minuut di e promé tempu. Sero Juventus, sero ATC. E sake pa Juventus ora si e bala word seka Jobs e ta bira bai laga e hungadó e tin ku krusa. E bala no ta krusa o e bala ta revoltá den e kurpa di hungadó di ATC ta bira un tiru di skina. Un tiru di skina na fabor di ekipo di Juventus. Se mira Juventus ta preparando tiro di skina. Pitazo di arbitro, atencion. Juventus ta cobre bala y bala ta logra sali bira un saque di gol na favor equipo di ATC. Se mira Arbe Obispo ke saque pa equipo di ATC. Bala ta logra yega seca Inga. Michael Inga ta avansa. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai pa Scalif. E ta logra entre dos. E ta combina bek ku Sosa. Y Amir Obispo no por domina e bala ta logra sali bira un saque di banda. Saque wòrdu hasi y Sosa ta pasa rechasá y otro un Sosa y kombinashon di Ricky Jansen pa Brian Ducara. Brian y e bala ta lora yega serka Van Zanten pa ekipo di ATC. Mesora ke sake pa Michael Inga. Atenshon, ATC ta subiendo. Michael Inga ta dal e bala largo pa Gloriandrick Anthony. Ta kombiná ku Amir i bala a lora bira un sake di banda. E bala awor ta resultá serka Calvin Keller. Keller, e tin ku laga e bala bai. Ketu bai na kareda i Amir Obispo ta gana e bala. Atenshon, e por bira un peliger. E tin ku krusa. Y e ta perde bala awor cu Renato Roos. Y e bala ta bek pa Michael Inga cu ta cruza ta bala drenta area riba cabes di Todey Rier ta domina pa ekipo di ATC. E ta caba bira. E tin cu cruza. E bala ta cruza. Rechazo di Wamar Nicolas y rechazo di Clifford Martes ta bira un saque di banda na fabor ekipo di ATC. Hungando 22 minuut di e prome tempu, 0 sero e partido. E sake wòrdu hasi dor di Marchena, e bala ta seka Scalif, Scalif tin ku krusa pero e ta dal den hungador i e bala ta yega seka portero Shannon Wijman di ekipo di Juventus. Wijman ta preparando e sake largu i e bala ta krusa yega riba kabes di Brian pa ekipo di Juventus i domina pa Andry Sosa. Ta brinkando bala ku Ricky Jansen. Ricky Jansen ta bai laga Marchena ta pone abou i pitaso ta bini di arbitro. Tiro liber na fabor ekipo di Juventus. E por bira peligroso riba tereno di ATC. Nos ta mirando Ricky Jansen. Ricky Jansen tras e bala pa ekipo di Juventus. Nos ta mira un barera di kuater homber pa ekipo di ATC. E bala ta bin den lomba di Keller y e bala ta logra sali bira un tiro di skina na fabor ekipo di Juventus. Sero sero e partido. 24 minuut e prome tempo. E partido no conoce gol ainda y ni e copia di gol di Multipost. Atencion, e bala drentando, rechazo ta bini Marchena y otro un tiro di esquina. Pa equipo di Juventus. Pitazo di arbitro, Melan. E bala ta bin drenta e area. Otro rechazo di Marchena. Ketu bai tiro di skina na favor ekipo di Juventus. Juventus menasando. Y ATC ta defendiendo cu alma y curpa. Tremendo accion di Marchena pa ekipo di ATC. Te na momentonan ki ta tene e gol limpi y nos mira Van Santen tambe ta para e arbit e arkero. Atencion pitazo e bala ta bole. E arbitro ta pita. E bala ta wòrdu kubrí di nobo drenta e área i hungador ta bai suela i e bala ta yega serka Jobs. Jobs tin ku krusa. E bala ta drenta e área i Ricky Jansen tin e bala i e tin ku tira. Entre dos. Jada Riel ku tremendo akshon ta saka Ricky Jansen i ta defende e bala. I e bala wòrdu pasá bèk i ta den poder ekipo di Juventus pa Clifford Martis. Pa Brian, e ta pèrdè e bala awor. Sosa, e bala bèk i Sosa ta gana e bala pa ekipo di ATC. Ta kombiná ku Anthony. Anthony tin ku laga e bala bai. E ta sali entre, el a lora entre dos. Na kareda. Ta kombiná ku Calvin Keller i pitaso di arbitro. Tiro liber na fabor ekipo di ATC. Ora ku Gloriandrick Anthony a bai suela. Gloriano Anthony ta kombiná ku Todey di Juventus i Rier ta pasa kita bala limpi limpi ta dale pa Marchena. Marchena ta pèrdè bala ku Joelson Yanga. Yanga ta kombiná ku Brian. E tin ku laga bala bai. Brian ketu bai. E tin ku laga bala bai pa Jobs i e bala ta yega serka Jobs pero ta Michael Inga ta pasa kita bala limpi limpi. Bunita antisipá i ta bala ta yega serka Jayden Rier. Kombiná bèk ku Michael Inga. E ta laga bala bai pa Scalif. Bunita triangulo di ekipo di ATC pero e bala ta logra yega serka e portero Wijman pa ekipo di Juventus. E bala ta yega serka Brian di Juventus kombina ku Ricky Jansen ku no por domina, awor ta perde bala. E bala ta yega serka Scalif pa ekipo di ATC pa Rier ta kombina ku Keller. E tin ku laga e bala bai. E ta bai cruza e bala ta yega cerca Martes di Juventus. Combina cu Jobs e ta lora entre dos bunita pa Brian cu ta perde bala awor cu Keller pero ta Martes esun cu ta purba algo pero e bala ta lora yega cerca e portero di ATC. Cu ta mesora cu e sake pa Inga a combina cu Glorianic Anthony. E ta pone Scalif na careda pa ATC. Atencion, e tin Juan Nicolas riba dje, ta laga e bala bay pa Obispo. Obispo. Nan ta pone Obispo abou y. ATC ta preparando un tiro liber. Por ta sumamente peligroso. Pitazo di arbitro Anthony. Rechazo ta bin. Bala ta kai riba piernan di Jayden Rier ku tin ku tira. E tiro ta bin. Rechazo ta bin di Martes. Otro tiro di Marchena ta drenta e area y portero ta sali. Den man di portero bai man pa ekipo di Juventus. E portero ke sake pa ekipo di Juventus ta logra drenta teritorio di ATC y Obispo ta esun ku ta gana e bala y ta kombina ku Keller y Jobs ta esun ku ta kita e bala. Aki e hungador di ATC ta na suela. Algin Keller. water break awor aki. Arbitro a para e wega un rato pa water break. Un minuut. Y mientras tanto cu tin water break nos ta aprovecha pasa e weganan di djabièrnè awor. Estrellas Real Rincon, Real Rincon Estrellas y djadomingo Flamingo Lo topa Uruguay. Flamingo contra e Aguilanan. Y awe ta e partido di FFB Cup. Y pitazo di arbitro. Y tin un cambio pa equipo di ATC. A bandona e partido Jayden Rier y a subi Bienvenido Coffee. Pitazo di arbitro, atencion, Sosa ke bala, Andry Sosa. Ta dale duro dilanti, e bala ta wordo perdi. Tiro liber na favor ekipo di Juventus. E bala awor den pianan di Teodora, ekipo di Juventus. Pitazo di arbitro, Teodora ke sake duru ta drenta y pitazo, tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Un tiro liber sumamente peligroso. Y Carchi Hill ta cay pa Herbie Obispo. Na di 34 minuut. Un Carchi Hill pa Herbie Obispo. Na momento cu E hungadó di Juventus. E otro oportunidat aki pa ekipo di Juventus. Un tiro liber sumamente peligroso. E Amo ku tin Basta experiencia di tiro liber ta Ricky Jansen. Nos mira un hungador bek riba pia y Ricky Jansen tras e bala pa ekipo di Juventus. Wardando pitazo di arbitro. Se mira un barera di kuater homber pa ekipo di ATC y Pitazo di arbitro y portero ta scapa. Tremendo accion di Van Zanten pa ekipo di ATC. Ta pompa e bala, mande saque di banda na favor di ekipo di Juventus. E bala awor, Seka Teodora, e ta cruza drenta e area, riba pecho di Ricky Jansen a domina, e tin cu tira, y rechazo ta bin di Calvin Keller. E bala bira un saque di banda na favor equipo di Juventus. Un tremendo salbacion di e portero y Calvin Keller tambe ta salba su ekipo na ultimo ora. E saki worde haci di Gulu riba cabes di Jansen. Jobs ta domina e tin cu tira, e no ta tira y rechazo ta bin di Sosa ta cay den pierna di Gloriana Anthony. Atencion, ATC ta planeando un contragolpe. ATC E ta laga bai pa Sosa ku ta subiendo, e ta avansando, atenshon, e por bira peliger, e ta kombiná ku Michael Inga, e ta bai pa Gloriano Anthony, ta laga pia pa Amir Obispo, e tin ku tira, atenshon, e portero ta skapa pa ekipo di Juventus i e bala ta logra bira un tiro di skina na fabor ekipo di ATC. Nos ta mira Bienvenido Coffee, ekipo di ATC, pitazo di arbitro, atencion. E bala por bira peligroso, e bala ta drenta y portero ta saca y e bala ta dribble y riba cabeza di Keller. Rechazo ta bini todey pa ekipo di Juventus. Sosa ta purba domina y e ta logra sali bunita, e ta laga bay pa Calvin Keller pa ekipo di ATC. Nan ta riba teritorio di Juventus, e ta dale largo pa Bienvenido Coffee, e tin cu domina, e ta domina, e tin cu cruza awor. E ta purba mondi bai laga Todey, pero Todey ta defende bunita, rechaso ta bin e bala ta kai den pinan di Brian pa Juventus. Juventus ta lora sali, nan tambe ta den un plan di atake ku Ricky Jansen, atencion, Jansen ta laga bai pa Yanga ku ta purba mondi kombina pero rechaso ta bin di Marchena ta bek pa Jovelson y Job ta na karera pa ekipo di Juventus, bandera no bai alto e ta tira, portero ta saka! Otro tiro di skina pa ekipo di Juventus. Juventus ta menasando. Tremendo contragolpe di ekipo di Juventus. Sta hungando 37 minuut. Juventus ta purbando ora ku ATC no aprovecha. Nos ta mira Gulu tras e bala pa ekipo di Juventus. Tiro di skina. E bala ta logra drenta e area, rechazo ta bini di Marchena. E bala ta logra yega cerca Todey. Jansen tin ku tira pero Sosa tabata prome kuné. E otro tiro di skina pa ekipo di Juventus. Juventus ta preparando otro tiro di skina, atencion. E bala ta logra drenta e area y rechazo ta bin di Obispo. Teodora con otro cruce ta cay riba cabeza y Cooks y portero, atencion, tiro den poste! Ora cu Juventus haya otro oportunidad, Ricky Jansen ta dal e bala den lata y e bala ta logra sali. Y e partido ketu bay na cero. Esaki wòrdu hasi, e bala ta wòrdu seka Calvin Keller bringando pa ekipo di ATC pero Ricky Jansen a kita limpi limpi pa ekipo di Juventus. E tiro ta bin di Theodora ku ta dal den kurpa di un hungador di ATC bira un sake di banda na fabor ekipo di Juventus. E sake di Theodora pa Ricky Jansen ta domina. E ta dale den kurpa di Keller ku ta gana pa ekipo di ATC. Keller ta lastr'é pero Todey ta para e bala bunita pa ekipo di Juventus pero Scalif ta esun ku ta gana e bala pa ATC. E tin ku laga e bala bai. E ta lora bira. E ta isa Karawak. E ta laga bai pa Inga. Den e parti meimei di tereno. Inga ta lora i Inga ku Jobs. Y tin un tiro liber na favor equipo di ATC. Ora ku e hungador di Juventus a skòp esun di ATC, esun di ATC a bira zwaiman. Atenshon awor e bala drenta e area y ATC ta purbando y e bala awor ta seca Inga y combina cu Rafa Sosa pa ekipo di ATC bek pa Inga. Inga e ta tira e bala cu ta drenta e area Bienvenido Coffie tin cu cruza atenshon y e ta hera e bala y no tin un hende. E bala awor y Marion Marchena ta gana e bala bati esey pero rechazo ta bin di Ranger Gulu. Saque di banda na fabor ekipo di ATC. E bala awor seca Scalif combina cu Marchena. Bek pa Scalif cu no a comprende e bala ta lora sali bira un saque di gol na fabor ekipo di Juventus. Nos ta hungando 41 minuut y mei. 0-0 e partido. Y ambos equipo ta botando atakenan formal, pero no ta caba nan na gol. Y awor e bala den poder di e portero di Juventus. Ta cay cerca Teodora. Kombiná ku Wamar bèk pa Teodora i e bala ta lora bai seka portero i e Scalif riba dje. Ta kombiná ku Michael Inga e tiru! Otro sake di gol na fabor ekipo di Juventus. Saque di portero, Nicolas ta purba domina, pero Obispo ta esun ku ta pasa roba e bala, Obispo tin ku krusa, dale den kurpa di Renato Rossi. E bala ta logra sali bira saque di banda. Saque wòrdu hasi, awe bala ta kai serka Scalifa, tin ku tira i rechaso ta bin di Payo Gulu pa ekipo di Juventus. Awe bala ta serka Ricky Jansen na karera pa ekipo di Juventus. E por bira peligroso. E tin Sosa riba dje i ta defende bala awe ta kai pa Scalif ku ta kombiná ku Michael Inga. ATC ta sali, Inga ta dal e bala muchu duru direkshon di e portero i sin problema e tin e bala den su poder. Awor ta hasi e sake pero no muchu bon. E bala ta serka Michael Inga un bia mas ta pone pa Koffie ku ta na kareda. No, Anthony, esaki ta Anthony, e tin ku krusa pero rechaso ta bin di ekipo di Juventus y mientras tanto tin un pitazo tambe. Tiro di skina. Tiro di skina na favor equipo di ATC y 44 minuut hungando de primer tempo 0-0. Vamos mira kiko esaki por trece cune. Inga tras e bala, e bala mester drenta e area, rechazo ta bin di Wamar Nicolas pa ekipo di Juventus. Y un otro chance, Inga. Y e bala ta dal den e curpa di hungador di Juventus, bira otro tiro di skina. Otro tiro di skina. Pitazo di arbitro, e bala ta drenta di Inga den area y cabezazo y e bala ta logra bira un saque di gol. Saque ta bora asi dor di Martes pa ekipo di Juventus. Ta dale duro dilanti. Sosa ta domina y combina cu Marchena ta cay pa Herbie Obispo. Obispo ta sali parti defensivo. Ta kombiná ku Michael Inga. Inga. E bala drenta e area di ekipo di Juventus ku Anthony. Anthony a dominá, nan tin ku tira. Obispo tin ku tira. E ta tira i portero ta sali, no por tene bala. Peligro no a kaba. Atenshon. Bienvenido Coffee. Anthony. E tin ku tira. Atenshon! Portero ta salba. E tin e bala pa ekipo di Juventus. Weyman. Tremendo accion di e portero. Ta haci e saque, e bala ta cay awor pa Jobs, pa ekipo di Juventus. Jobs ta na carera, ta combina cu Ricky Jansen. Ta busca Joelson Yanga cu ta perde bala awor cu Inga. E bala ta combina awor cu Scalif pa Amir Obispo. Ta bay laga Nicolas y E tin Nicolas bek riba dje. Amir, e tin ku krusa. E ta lora. Bunita, e ta kombiná ku Inga. Inga awor, e ta dal e bala na e otro banda di tereno pa Calvin Keller ku ta bai los un tiru. Un bia mas, e ta pone e bala i e bala lora sali bira un sake di tiru di skina. Tiru di skina na fabor ekipo di ATC. Ora ku nos oloshi ya no ta konta mas, pero nos haña tres minüt adishonal di promé tempu. Tres minüt di promé tempu èkstra. Sero ATC, sero Juventus. E tiru di skina lastra den área i Ricky Jansen ta esun ku ta gana e bala. E ta sali awor pa ekipo di Juventus. El a purba moda di kombiná ku Juventus yanga ku no bai muchu bon. Esaki wòrdu hasi. Bienvenido Coffee. Rechaso ta bini today pa ekipo di Juventus ta bira un saki di banda na fabor ekipo di ATC. Esaki wòrdu hasi pa Bienvenido Coffee ku ta dominá. I awor aki nos ta mira Teodoro ta sali kombiná ku Joel Sayanga pa ekipo di Juventus. Ta saka un bunita, pero nan ta rechasá e bala ta kai serka Ricky Jansen. Ta dal den kurpa di Herbie Obispo. Rechaso ta bini todei! Tiro liber. Tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Estaba dando pitazo di arbitro. Pitazo di arbitro ta bisa saque bala numa. Saque wòrdu hasi. Sosa ta esun ku ta rechasá e bala duru dilanti. Rose ta propone di dominá ta pèrdè bala ku Anthony. Ta haña un pushá den lomba i tiro liber na fabor ekipo di ATC. Nos ta mira Michael Inga tras e bala pa ekipo di ATC. Pitazo di arbitro, atencion. E bala por bira peligroso, e ba e sake asi. E portero ta laga e bala sali bira un sake di gol na fabor ekipo di Juventus. Sero sero partido. Esaki wòrdu hasi kòrtiku pa Ricky Jansen. I pitaso di árbitro final di e promé tempu. Sero sero. Nos ta bai ku un break. I despues di e break nos ta bèk pa e otro mitar. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cecilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato binti 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé, Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria 7 òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Mama kisas awe mi ta ni balorá bo. Mama. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no tei, mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Danki p'e dianan ku bo lanta trempan. Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan. Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan. Ku bon ta gusta corn beef, sey ta bo kuenta ruman. Biba aki, biba aya, pero nunka riba kaya. Tata riba basement, pero skol si mi por faya. Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan. Mi por para den sapato pa por deal ku nan dolornan. Pero key, mi tabata sinti basta okey. Net esunnan ku mas stima, lastima ku nan no tey. Aprecia loke bo tin. Cas di palo ta kizim. Santa Cruzero te na fin. Ta di mondi mi ta bin. Hende mondi nos ta. Y nos ta hende di lama. Oh, danki Dios pa tur cos. Nos te yu privilegia. Agradecido mi ta pa tur hende mondi ku mi ta. Mi nunca gusta skol pa na di mundu mi ruman. Mi sempre a odia fek di lanta mainta trempan. Y mi ni hasi mi les bai skol gaña juffrouw ku ta kacho ku mi huiswerk. Papa si bo ta skucha mi, mi sa bon bon bo stima mi. E atenshon ku m'a pidi p'e Ba duna e muhe ku ba laga mi mama p'e Tin kos ku mi ta komprondé Pero si papa ta felis nos tambe tin ku ta felis p'e Oh no Mama kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no t'ey, mi no por ni imagina esey. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta t'ey. Bo tin cu siña perde pa bo sa ta con ta gana. Den bida bon por gatia, mas ora ta den picana. Bo tin cu wak bo caya paso amigunan ta cambia. Tin ku tei pa semper pero tin ku tei pa ganga. Sin e bida ta no ta tur hende ta konsiente. Bo tin ku asepta i biba keda dil ku hende oyo. Muchu sabiduria nunka si mi dom. Tin kos ta keda asina ora e palo krese grom. Kabes duru mi ta tin tempu i traha som. Wega i domino bai palo bebe menti rom. Para pafó warda Benito bin fo'i dom. Pop ta bati duru come menti bubble gum. Mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no t'ey mi no por ni imagina esey. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta t'ey. Bon kere den mi man el a name, el a bisa mi no bai sin chikoti, tin yen bestia pisa. Paraná. Piskadó, piskadó, yo laga la manda bon awe. Piskadó, yo laga la manda bon awe. Tres kili korkoti me ta bon tur por mi so na mi un komi bayate. Piskadó, yo laga la manda bon awe. Tata grandi kompaña mi mi por nabega mi so. Piskadó, yo laga la manda bon awe. Kayo pa trata ta nunku laga mi na kaya. Banda la man ku mi yamchi ku mi liña ku garson piskadó nan ta solo den mainta lo mi ba kohe no ta bati kabes ola nan ta subi subi ola nan ta subi subi mama mi ta rema mi so poko poko ta nabega mama bati rema bati rema solo kompaña mi. Marturason ku mankayo kayo no ta tra. P'esei ban mati nan ku chikoti. Ni un eskapatoria we ma nan ta tra. Ai kayo ta hincha, ai pone nan na rudia. Awe si ta awa, bestia. Ta mi ta disitita komo ta kana. Ku dies piki media mi bo hasi nada tata yeda mi. Dios su misericordia. Publico publico pa no por kome we. Mas mango fresco, kawe panchi te grita. Tolpin, sostene mi rema pa mi. Hasta carga. P'esei man mati nan ku chikoti. No tin skapatoria we, ma nan ta traha. Kai kayo ta hincha, ai kore nan na rudia. Awe si ta awa, bestia. Kaminda kohe ta e ku chikoti. Ku dies pin i media mi bo hasi nada. Bon nochi, bon nochi. Tur ku a drenta sintonia di Bos di Boneiru 94.7, nos ta bek pa e segundo parti di ATC Juventus. E partido momental ta sero sero i nos ta wardando e pitaso di arbitro. E ta papiando ku e kapitannan i ta bisa e timnan ban un poko mas trankil i ban un bala. Nos ta bin pa hunga futbòl i ban demostrá futbòl. Nos ta bai kontinuá ku e FFB Cup. Pitaso di árbitro Francois Melan ta isa man wardando e porteronan. Pitaso i Juventus ta hasi esaki. E bala awor ta seka Ricky Jansen pa ekipo di Juventus. Kombiná ku Pedro Luis Jansen. I e bala ta seka Renato Roos. E parti defensivo di Juventus ta kombiná ku su portero. E ta rechasá e bala duru dilanti. E bala ta kai den pianan di Inga. Ta kombiná ku Obert Martes pa ekipo di ATC. I e bala awor serka Juanmar Nicolas pa Juventus ku ta dal e pia den Marchena i ta kombiná oki ku Scalif. E ta pone Bienvenido Koffie na kareda pa ekipo di ATC. Koffie ta kombiná ku Scalif. E tin ku krusa i e ta drenta e área, e ta kap un bunita i ta pèrdè bala awor ku. Ku yanga. E Obed Martes a los un tiro pa ekipo di ATC, pero e bala ta resulta serka Jobs di Juventus. Jobs ta kombina ku Pedro Luis Jansen pa ekipo di Juventus. Ta kombina ku Ricky Jansen ku ta laga e bala bai, no komprende Payo no komprende hugada. E bala ta bek serka ekipo di ATC awor na kareda. Anthony ku Koffie ku no por domina pa ekipo di ATC. Esaki wòrdu hasi, Jobs ta bringando e bala ku Martes i Ricky Jansen ta esun ku ta gana e bala pa Juventus. Jansen, pitaso ta bin di arbitro, tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Y e cambionan di equipo di Juventus ta baha Lucendro Todey y ta drenta na su lugar Pedro Luis Jansen. Y e otro cambio di ATC ta Calvin Keller ta bandona e partido y ta drenta na su lugar Obed Martes. Atencion ATC Ali bira un saque di gol na fabor di equipo di Juventus. Nos ta wara e sake di portero Wijman pa ekipo di Juventus. Wijman preparando e sake. Dominá awor pa Koffie, ekipo di ATC. Koffie ta trahando ku e hungador, e ta bai lag'é bunita, e tin ku krusa. E ta lora na liña, e tin ku lag'é bala bai. E ta lag'é bai pa Obed Martes, pa ATC. Obed pa Anthony ku ta dominá, e bala por bira peligroso, atenshon, ATC Rechaso ta bin di Yanga. E bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Sake ta bin di Rafa, ta domina pa Mates. Obed ta dal e bala y e bala ta yega seca Bienvenido Koffie cu no por domina. Awor ta Juventus den un plan pa sali. Teodoro na careda pa ekipo di Juventus. E banda robes e tereno. Ta pone Gulu na kareda. E tin ku laga e bala bai. E ta laga bai pa Jobs. Atenshon, e por bira peligroso. Jobs, e tin ku krusa, e no ta krusa i e arbitro ta bisa lanta riba. Tiro di skina na fabor ekipo di Juventus. Sta hungando 50 minuut e di dos tempu, 0 0 e partido. Jobs ta trece bala di e bala lora sali bira un saque di gol na favor equipo di ATC. Se mira Van Santen ta pone bala bou. Y Sosa ta basi saque pa equipo di ATC. Andri Sosa, atencion. Sosa ta dale dilanti, ta busca Scalif, e bala ta yega cerca Clifford Martins pa equipo di Juventus. Brian ta domina awor. Brian ta laga bala bay pa Ricky Jansen. Ta combina cu Pedro Luis Jansen. Bek pa Ricky pero Pedro Luis ta gana bala e ta pas'é pa Rose. Y Anthony ta gana bala y E bala awor ta yega serka Teodora. Marchena ta dal e bala pa Bienvenido Coffee. Y Joelson Yanga ta esun ku ta defende. E bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. E sake wòrdu hasi. Scalif ta bringando e bala. Pitaso di arbitro. Tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Tiro liber saca. E bala word seca Ricky Jansen. Ta dale largo dilanti. Buscando Gulu. No por domina. E bala word yega seca Obert Martins pa equipo di ATC. Combina cu Michael Inga. Inga. E ta lora. E ta laga bay pa Herbie Obispo. Mario Amarchena. Cu ta domina. Pa Obert Martins entre dos y Obert ta gana e bala y bala ta wòrdu antisipá bon di Clifford Martins y pitaso tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Nos ta mira Martins ta hasi sake y Herbie Obispo ta esun ku ta gana e bala pa ATC ta pone Obispo na kareda Obispo. Y e bala ta yega cerca e portero Wijman di ekipo di Juventus. E ta haci sake directamente pa Jansen, Ricky Jansen, combina cu Wamar Nicolas. Na liña pa Theodora, e parti robes e tereno, nan ta subiendo. E ta buscando Jobs, back pa Theodora. Rechaso ta bin di Sosa, ekipo di ATC. E bala ta logra sali bira un sake di banda. Na fabor ekipo di ATC. Sake wòrdu hasi martes otro sake di banda. Sake wòrdu hasi nos tin Anthony bandera ta bai altu. E kas ta bon traha. Tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Nos ta hungando eksakto 53 minuut i mei di di dos tempu, sero sero e partido. E sake wòrdu hasi ta buskando Payo Gulu ku e bala logra sali bira un sake di banda. Marchena ke sake pa ATC. E Koffie ta domina pero e bala ta kai serka Nicolas, p'ekipo di Juventus. E bala awor den poder di Ricky Jansen. E ta avansando, e ta isa Karawak, e tin ku laga e bala bai, e tin Brian na kareda. Brian Lucara, Brian Lucara p'ekipo di Juventus. E ta laga e bai pa Renato Roos. Roos ta kombina buskando Gulu pero e bala ta pasa Herbie Obispo, pa e Gulu ta drenta e area, tin ku tira! Pero e bala no a kue bon riba su pia. Y portero Van Santen tin e bala den su poder. Y ta pere bala duro y ta pone Bienvenido Koffie na carrera, pero e tin Teodoro arriba dje cu ta rechasa e bala. Of ta Martes, Clifford Martes. Y e bala ta bira un saque di banda na favor di equipo di ATC. Djabièrnè awor nos tin e partido entre Estrellas y Real Rincon y djadomingu Flamingo Uruguay. Atenshon, esaki wòrdu hasi, e bala kai pa Scalif. E ta kombiná ku Marchena, e ta dal den kurpa di hungador di Juventus, ta bira un tiru di skina na fabor ekipo di ATC. Nos ta mira Obert Martes tras e bala pa ekipo di ATC. Atenshon, e bala por bira peligroso, e bala drenta e area, rechaso ta bin, e bala ta kai bek pa Martes di ATC, Obert Martes. E tin ku bai liña, e tin ku krusa awor. E bala krusa drenta e area pa Sosa, e tin ku tira, no ta tira i rechaso ta bin di ekipo di Juventus. E bala ta bek seka ATC, Sosa ke bala i den man di e portero Weyman. E bala ta seka e portero, rechaso ta bin, e bala awor seka Pedro Luis Jansen. Ta subiendo pa ekipo di Juventus, ta kombina ku Jobs. Jobs ta pera bala, pero e bala kai pa Ricky Jansen, ta kombina ku Brian. E ta pas'é pa Jobs, e tin ku bole pas'é, e ta pas'é pa Ricky Jansen, pero Scalif ta kita, limpi limpi, ta kombina ku Michael Linga pa ekipo di ATC. E tin ku laga e bala bai. Pedro Luis Jansen, e tin ku krusa, e ta drenta e area, e tin ku krusa awor, ultimo, ta dal den pia di Andry Sosa, ku ta saka e bala awor ta kai pa Michael Linga, kombina ku Scalif, ATC ta sali, nan tin un plan di atake, ta saka un bunita, e ta laga bai pa Anthony, Obed, Obed ta pone kofi na kareda. E hungadornan no a comprende otro y ta pone hungador ta bay suela, nos ta mira Sosa ta bringando y saque di banda na favor equipo di ATC. Saki di banda di Marchena kombiná ku Koffie. E tin ku laga e bala bai. E ta bira bai laga un ador bunita pero rechaso ta bin. E Koffie ta gana e bala ketu bai pa ekipo di ATC. Entre dos. E Ricky Jansen tin e bala den su poder. Dale largu ta buskando Gulu ku ta dominá bunita. E ta laga bai pa Pedro Luis Jansen. I ta Herbie Obispo ta esun ku ta kita bala limpi limpi for di Pedro Luis i ta kombiná ku Scalif. Scalif tin ku laga bala bai pa Michael e ta bira bunita entre dos i ta pèrdè bala awor ku Jansen pero Herbie Obispo tin e bala ketu bai pa ATC e bala bira un tiro liber na fabor ekipo di ATC. Ora ku Ricky Jansen a derumba Herbie Obispo. Esaki wòrdu hasi, awe bala ta seka Obed Martes i ta pone Koffie na karera, pero e bala ta seka ainda awor pa Gloriana Anthony. Gloriana entre dos. Ketu bai ta bringando e bala. Ora ki tin Obispo. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai pa Rafa. E ta kombina bek. E Gulu ta ka. E ta perde bala. Awor ta Sosa ta sali pa ekipo di ATC ta dale largo dilanti. Rose ta esun ku ta rechasá. Pero e bala ta kai pa Obispo. Ta laga lora sali bira un sake di banda pa ATC. E ta hasi sake pa Anthony. Tiro liber na fabor ekipo di ATC. Sta hungando exacto 59 minuut den di dos tempu, sero sero. Pitazo di arbitro Anthony ta lore bala riba kabes y rechazo ta bin. Nos ta mira Teodora pa Juventus ta sali ku bala. Nan ta den un plan di atake, un kontragolpe pa ekipo di Juventus. Ta dale pa Jobs. Jobs ku no por domina ta laga bala lora y ta yega serka Rafa Sosa pa ekipo di ATC. Ta kombina ku Inga. Michael Inga pa Scalif. Scalif tin ku sali. E ta parti di bolante di ekipo di ATC. Bek pa Rafa i ta kombiná ku Anthony. Anthony e ta laga bai ku Inga. Ta kombiná ku Anthony pa Obispo. Obispo e ta laga bai pa Koffie ku ta na kareda. Atenshon e tin ku tene bala den tereno i e ta logra esaki tambe. E tin ku krusa. E tin ku saki un hungador for dje i e ta pas'é pa Martes. Obed Martins a dominá, e ta pa Inga. Inga ta kombiná ku Anthony i peliger no a kaba, atenshon i e ta pas'é pa su portero Brian di Juventus i ta kombiná bèk. ATC bèk den un plan di atake, Scalif tin ku tira, no tira, laga bai pa Koffie i Ricky Jansen ta esun ku ta rechasá e bala ta kai den pia di Theodora ku ta sali pa ekipo di Juventus. Ta kombiná ku Gulu. Gulu ta saka un bunita. E ta dale pa Brian. Brian ta na karera pero ta Rafa ta esun ku ta rechasá e bala ku kabes i ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Juventus. Juventus preparando ku un sake. Rose. Duro pa Jobs, buskando Jobs pero rechaso ta bini di Rafa. Y Obed Martes, Obispo, ta haci sake, rechaso duro dilanti, ta pone Koffie na carera. E tin cu domina, e no por domina y e bala ta lora y ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. E bala ta dal e hungador di Juventus, Juanma Nicolas. E bala wòrdu saká pa Inga. E ta saka un bunita. Inga. E ta laga e bala bai pa Anthony. E tin Koffie na karera. E bala ta kai bèk. Un, dos. Ku Koffie tin ku tira. Atenshon. Kombiná ku Koffie. E ta lastr'é. Pa Inga ku ta tira. Desviá. I e atake kaba bira un sake di gol na fabor di ekipo di Juventus. Nos ta hungando 62 minüt. Ketu bai e partido na sero. Saca di gol e portero di Juventus. Wijman ta hasi sake, bala awor rechasa pa Obed Martins ku ta kai den piena di Scalif. ATC ta purbando otro un plan di atake ku Marchena. Scalif den banda drechi di tereno riba tereno di Juventus. Rose ta domina e ta lora den area y peligroso. Y e ta wek e bala o e bala ta kai riba pianan di Rafa di ekipo di ATC. Kombina ku Inga riba e teritorio di Juventus pa Obed Martins. Nan ta kombina un dos tres Scalif, Anthony. Ta kai den pianan di Jansen. Jansen ta kombiná ku Brian. E tin ku laga e bala bai. E ta kap bira bèk pa Jansen. Atenshon, otro banda di tereno pa Jurendly Theodora. Theodora pa ekipo di Juventus. Gulu ta dominá. E tin ku laga bai pa Jansen. Ta kombiná ku Brian di Juventus. Ke tu bai Juventus den un plan di atake. Nan ta purbando. Brian ta buskando. El haña Gulu. Rechaso ta bin di Rafa Sosa pa ekipo di ATC. Pero ketu bai Jobs esun ku ta bringa bala i ta Jurelly Teodora esun ta gana e bala pa Juventus. I Marchena ta kita e bala limpi limpi ta kombina ku Bienvenido Koffie. Bek pa Marchena ta dal e largo pero ta kai den pianan di Teodora. Pa ekipo di Juventus. Jobs ta wor ku e bala. Jobs ta habri e bala di otro banda di tereno ku Brian. Tin ku tene bala den tereno. E ta tene. E tin Sosa riba dje. Rafa Sosa. E ta hunga un dos ku Ricky Jansen. Ricky Jansen tin ku krusa. E bala ta krusa. Atenshon Pedro Luis. I Herbie Obispo ta esun ku ta sali ku e bala. I ta bira un tiro liber na fabor ekipo di ATC. Nos ta hungando 64 minuut. Den di dos tempu, sero sero e partido. E bala wòrdu saká, awor ATC ta kombinando ku Scalif, nan ta subiendo. Atenshon, Ricky, Ricky tin ku laga e bala bai. E tin Rafa na otro banda di tereno, banda robes. Bèk pa Ricky, ta parti meimei di tereno. Ta kombinando ku Obispo, e tin ku laga e bala bai. E ta pone pa Obispo. Obispo na karera y tin Jan ariba dje di Juventus ki ta laga e bala lora sali. E bala bira e bala bira un sake di sake di gol. Sake di gol na fabor ekipo di Juventus. Nos ta mira Martins ta basi sake duro dilanti, e bala ta yega serka Marchena, pero e bala ta kai pa Jobs di Juventus, entre dos. Jobs e tin ku laga e bala bai, e bala ta yega serka Rose, pa ekipo di Juventus. Rose, Jobs ta pidi, Jobs ta na karera pero e bala ta pasa tras di su lomba yega serka Andry Sosa pa ekipo di ATC. E parti defensivo ta dale pa Anthony, Anthony den un plan di atake pa Obispo, Obispo na karera pa ekipo di ATC, atenshon peligro no a kaba, ta tene bala den tereno, e tin ku bira kap i e bala ta un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Esaki wòrdu hasi pa Michael Linga ta kombiná ku Rafa Sosa pa ekipo di ATC. Rafa ta laga bai pa Obert Martes. Obert ta kombiná ku Marion di otro banda di tereno ta dale duru den man di portero. Portero ke sake pa ekipo di Juventus. Ta purba moda di kombiná ku Gulu pero ta pèrdè bala ku Marchena. E bala awor ta seka Pedro Luis Jansen ta saka un bunita face curva e tin ku laga e bala bai e ta sigui kore ku e bala e ta laga bai Sosa ta esun ku ta rechasa e bala e ta kita e bala limpi limpi e ta kombina awor ku Scalif Ricky e ta laga bai pa Anthony ku ta dal e bala pa Rafa e bala ta volley e ta kai serka Ricky Jansen. Bek pa Pedro Luis. Pedro Luis. E tin ku laga bala bai. E ta laga e ta lope pa Teodora. Atenshon, portero ta sali tin e bala den su poder. E portero awor ke saka Van Zanten pa Marchena. Tin Gloriandrick Anthony. Brian, te esun ku ta kita bala pa Juventus. Atenshon, awor Ricky Jansen, e tin ku tira. Atenshon, tiru! Gol! Gol! Multipost! Multipost Toshiba! Ora ku Ora ku Brian Duquara ta kita e bala i ta pas'é pa Ricky Jansen ku ta kap drecha e bala riba su pia i ta los un tiru fuera di alkanse di portero Van Zanten na di 68 minüt. Rolando Ricky Jansen ta skor i manda Juventus ariba ku e skor di un pa nada. Y tin un cambio. Nos a mira Brian abandona e partido pa Juventus y ta drenta Jimenez. Atencion, partido ta continua. Hopi nos tin Marchena pa ekipo di ATC. Marchena ke sake. Si Amir y bala ta yega cerca Roderick Jobs, equipo di Juventus. Jobs. Pedro Luis Jansen tin e bala pa Juventus, e ta lora, e tin cu laga bala bay. E ta laga bay pa Jimenez cu ta ricibi, rechazo ta bin di Sosa. Seis nuebe minuut di di dos tempu. Uno nada ekipo di Juventus ariba. Atenshon, awor e bala ta serka Obispo. Ekipo di ATC ta rechasá duro dilanti. E ta pone Koffie na karera. ATC den un plan di atake pero e tin Martens riba dje. E ta kita e bala. Atenshon, e por bira peliger. E ta tira den man di e portero. Ora ku Bienvenido Koffie por a Pase bala y awor bandera ta bay alto ora cu Juventus ta den un plan di atake. Ora cu Bienvenido Coffee era e gol pa ATC a bira un contragolpe pa Juventus, pero e bandera bay alto y awor Carchiel ta cay pa Roderick Jobs. Carchiel pa Roderick Jobs na 70 minuut. Esaki wòrdu hasi, Ricky Jansen ta dominá, ta kombiná ku Theodora, bèk pa Jansen. Entre dos, Jansen, ketu bai ta bringando, e tin su ruman Pedro Luis, ta kombiná ku Ricky, ta dominá bunita pa Jobs, Jobs ta bira, e tin ku tira, e ta bole lora, e tin ku kap, e ta laga e bala bai bunita pa Theodora, Theodora tin ku bai liña, e tin ku krusa, e bala ta yega seka Gulu, ta drecha pa tira, atenshon, e tin e ta saka un bunita, e tin ku laga e bala bai. E bala ta dal den jugador y rechazo ta bin di ekipo di ATC. Y ATC ta preparando un cambio. Amir Obispo ta abandona e partido y Ismar de Palm ta drenta pa ekipo di ATC. Y awor e bala ta seca Jobs cu ta kop e. Tiro liber na fabor ekipo di Juventus. Atenshon, Teodoro tras e bala pa ekipo di Juventus. O tiro liber e por bira peligroso. Pitazo di arbitro, Teodoro ta bin, e bala ta lora. Den man di e portero Van Zanten. E portero ke sake pa Marchena pa ekipo di ATC. Nan ta tras uno sero. E ta dale largo y rechaso ta bin di Pedro Luis y ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Nos ta hungando 73 minuut di dos tempo. Juventus uno, ATC sero. E bal awor bringando. E bala ta logra sali bira un sake di banda na fabor ekipo di Juventus. Ta hasi esaki ora e bala ta serka Gulu i rechaso di Wamar Nicolas a pone Jobs na karera pero e tin Sosa riba dje Jobs i sake di gol na fabor ekipo di ATC. Pitazo di arbitro, Herbie Obispo ke sake bati se bala ta lora y rechazo ta bini di Mama Nicolas y ta kai riba cabes di Teodora. Gulu ta domina pa Juventus. E tin gula ke bala bai. Pedro Luis ta combina, ta buscando Teodora na liña. E ta bai Teodora e ta perde bala ku Marchena. Teodora, Teodora i sake di banda na fabor ekipo di ATC. Sake wòrdu hasi. Karchiel ta kai pa Nicolas. Pa ekipo di Juventus. Ta pone futbol riba pantaya pa tur hende por disfruta. Saludo pa Win di parti Bos di Boneiru 94.7. Y awor aki tin un water break. Y nos a probecha e partido di djabièrnè awor, Estrellas Real Rincon, pa ocho or djanochi aki na Stadion Antonio Trinidad y tambe djadomingo awor Flamingo Uruguay. Y un saludo pa tur hende, tur hende, esnan tambe cu ta pafó di Boneiru cu ta sintonisa, un saludo pa nan tur ey di parti 94.7 Bos di Boneiru, te den bo curason. Un saludo pa Renny Winklaar tambe, un fiel narador di Bos di Boneiru. Anto Bos di Boneiru semper tin su sorpresanan y Kaya 4 lo tin sorpresa. Nan lo bay saca e MVP di cada partido. Dus Kaya 4 tin sorpresa. Y mientras tanto cu nos ta wara e saque y pitazo di arbitro ta indica cu ya, awor si nos ta sigui cu e saque. Nicolas ta buscando Gulu y otro saque di banda. E otro saque di Nicolas y ta mas largo pa Ricky Jansen. Jansen ta domina entre do entre bringando cu Obispo. Y e bala ta logra bira un saque di gol na favor equipo di ATC. Van Zanten E referee ta pita, ora ku nos mira e hungadó Jansen. E bala sali awor e ta seca Rafael Sosa pa ekipo di ATC. Combina cu Michael Linga. ATC ta saliendo. E ta bayendo den parti bolante di ATC pa Scalif. Scalif ta laga bay pa Ismar de Palm cu ta combina cu Marchena. Nan ta den otro banda di tereno, banda robes y Ismar ke ta bay ke bala ta bay laga e hungador bunita pero rechazo ta bin di Yanga. Y e bala ta sali bira un sake di banda. Y e bala sali, nan ta bringando e bala y e bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. E sake wordo hasi y De Palm ta perde bala awor cu Theodora, e bala ta cay den pienan di Ricky Jansen. Atencion, e bala pa Jobs. Jobs ta domina, e tin Gulu tambe na careda. Gulu, atencion pa ekipo di Juventus. E tin cu crusa. E ta dal e bala y e tin Sosa cu ta kita e bala limpi limpi. Sosa ta sali pa ekipo di ATC. Nan ta den un plan di atake. Atencion. Ricky. E ta domina, e ta lora, e tin cu laga e bala bay. E ta laga bay, e ta bay bek den parti defensivo pa ekipo di ATC cerca Obispo, Herbie Obispo. Pa Rafa Sosa. Rafa. Chopa ta pidi, Chopa ta domina, Chopa ta laga bay pa Sosa, ta combina cu Anthony pa Inga. Ta dale den pia di Anthony. Pedro Luis ta gana e bala ora ta yega serka Ricky Jansen. Juventus bek den un plan e aki ta Ismar Tesungo ta pasa roba e bala. E bala ta kai den pianan di Marchena. Bek pa Inga ku ta kombiná. Inga ta pas'é pa Ismar. E ta laga bai bunita. Ismar e ta kap. E tin ku laga bala bai. E ta hink'é bunita pero ta Pedro Luis Jansen ta esun ku ta roba i e ta dale pa Jobs. Roderick Jobs ta domina pa ekipo di Juventus. E tin Jimenez na karera. E tin ku laga bala bai. E ta lora. E no ta laga bala bai. Awor ke ta pas'é pa Teodoro di ekipo di Juventus. Ketu bai den un plan di atake. E tin ku krusa e bala drenta e area riba e kabes di Jansen. Rechaso ta bin di Sosa. Ku ta kai pa Ricky. Ricky ta laga bala bai ku pa Inga. Inga ta kuminá bèk ku Ricky. Bèk pa Inga. Chopa ta pidi na liña, ta pas'é pa Anthony. Ricky, e ta hisa kara, e tin ku laga bala bai, ta kap entre dos. Ricky, e tin ku laga bala bai, nan ta derumb'é, ta bira un pitaso, tiro liber na fabor ekipo di ATC. Esaki wòrdu hasi, kombinashon di Sosa pa Anthony. Bienvenido Coffee, bek pa Anthony. Anthony, e ta saka unu bunita, e tin ku krusa e bal awor. E ta drenta e area, e tin ku krusa! Den man di e portero! Wijman pa ekipo di Juventus. I Wijman ta saka su hungadónan i Mesora ta hasi esaki pa Jimenez. Jimenez ta kapi bira bunita tin ku laga bala bai e ta dale pa Jobs. Bunita Jobs na karera e no tin hungador kuné pa kombiná. E ta wak gulu pero e ta bai aden e su so ke bai e tin ku tira e no ta tira nan ta derumbe pitaso ta bin di arbitro indiká tiro liber na fabor di ekipo di Juventus. Nos ta hungando 82 minuut y mei. Juventus ta riba ke score di uno nada. Ku e score aki no ta suficiente pa Juventus. Y automaticamente ATC ta sigui. Di nan prome partido ku score di kuater pa nada. Atenshon, nos tin Teodoro atras e bala i tambe nos ta mira Gulu posishoná su mes pa ekipo di Juventus. Un barera di kuater hòmber pa ekipo di ATC. Van Santen, e ta preparando, wardando pitaso di árbitro. Melan ta pita, Teodora ta hera, Gulu ta bin, e ta wak! I nada no a pasa. Ketu bai uno pa Juventus, sero pa ATC. 83 minuut y mei hungando. E saque de portero, e bala ta cai. Anthony Tesun ku ta combina ku Kofi. De Palm ta pidi. De Palm, De Palm na careda pa ekipo di ATC. E ta domina, e ta pone bala abou, e ta kap, e tin ku drenta e area. I e ta pèrdè bala ku Wamar Nicolas ku ta kombiná ku Clifford Martins pa ekipo di Juventus. Ta dal awor pa Pedro Luis Jansen. Nan ta saliendo den parti robes di tereno riba tereno di Juventus. Jansen bek pa Wamar Nicolas. E tin ku habri e bala den otro banda. E ta pas'é pa su portero, ku ta laga e bala dribble. E bala ta kai malu, Inga na karera ta dominá, ta drenta e área. Atenshon pa ATC i rechaso ta bin di Juwelsten Yanga i ta manda e bala tiru di skina na fabor ekipo di ATC. Ora ku Gloriandrick Anthony a tarda pa tira i a duna Gloriandrick Anthony e oportunidat di pasa roba e bala i hasi un tiru di skina. Tiro di skina. Pitazo di arbitro Michael Ling atras e bala pa ATC. E bala ta lora drenta e area y nos ta mira Sosa, Andry Sosa ta domina e bala pa ATC. E tin cu bala bek den cayente. E bala ta drenta area. Anthony ta purba di domina y e bala ta lora bira otro tiro di skina pa ekipo di ATC. Nos ta hungando 58, 85 minuut. Y otro un tiro di esquina, den man de portero Wijman. Y ta bay haci saque pa Jobs. Mesora, Juventus ke mas gol pa nan bay ariba. Jobs ta combina cu Jimenez. Jimenez ta domina pa equipo di Juventus. E ta pase back pa Jobs. E tin cu laga bala bay. E ta laga bay pa Rose. Bunita. Den e parti defensivo di Juventus. Rose ta cambia bala pa Ricky Jansen. Bek pa Joel Sanyanga. Pa Clifford Martins awor. Pedro Luis Jansen. Herbie Obispo ta riba dje. Pero Jansen tin e bala ki ta bay den su poder. E tin cu laga bala bay. Ta isa Karawak busca Ricky Jansen pero e bala ta resulta seca Andrew Sosa. Y e bala ta rebota y pitazo ta bin di arbitro. Tiro liber. E bala wòrdu saká no sin Bienvenido Koffie na kareda i Yanga ta rechasá. I e bala ta lora sali bira un sake di banda na fabor di ekipo di Juventus di ATC. Falta Ta bandona e partido Inga, Michael Inga y ta subi Erickson Cooks. Normal nos a costuma di un hungador aki ta den gol y awe nos ta mir'e como un hungador pa ekipo di ATC. Ora cu e bala awor ta den poder ekipo di Juventus. Jobs ta na careda pa ekipo di Juventus. Jobs. Roderick Jobs e tin Sosa riba dje cu ta defende. Sosa ta combina awor cu Ricky Jansen. Back pa Jobs. Y Rafa ta esun cu ta rechasa y e tin otro Sosa y arbitro no ta pita. E tin Sosa ta dale dale dilanti ta busca koffie. Tiro li sake di banda. Y Rose ke sake pa e ekipo di Juventus. Pedro Luis Jansen a dale y e bala ta sali bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Nos ta hungando 88 minuut. Juventus 1, ATC 0. Ora ku Teodoro ta traga e bala pa ekipo di Juventus. Bo ta haña e bala serka Clifford Martins ku ta pas'é pa Jimenez. E tin ku kombiná pero e ta pèrdè bala ku Cooks pero Pedro Luis Jansen ta gana e bala pa Juventus. E bala no a sali. Awor ta resultá serka Jobs. E tin ku gana drenta pa e tira. E no ta tira. E tin ku lastra i Rafa Sosa ta rechasá pa ekipo di ATC. Ora ku Jobs a keda pará mester lo bira, drecha su bala i tira. El a bai kore ku e bala i pèrdè bala. Otro oportunidat pa ekipo di Juventus a bai pèrdí. I e bala a resultá tiro di skina. Saludo pa Jumiro Piar. 89 minuut, e bala ta tiro di skina ta drenta area, rechazo ta bin di ATC, awe bala ta seca Wamar Nicolas, Jobs un bia mas, e tin cu tira, no ta tira, awe ta tira! E bala bira un saque di gol na favor equipo di ATC. Esaki wòrdu hasi awe bala ta seka Ricky pa ekipo di ATC. Scalif Scalif Ali pa Marchena. Nan ta kombiná awor De Palm. E ta bai laga e hòmber na liña. Bunita. E ta bai laga e hungador. E ta na karera ketu bai. E tin ku laga e bala bai. I e bala ta bira un sake di banda. E rechazo ta bin di Martes pa ekipo di Juventus y e bala ta lora sali bira un sake di banda. Riba e teritorio di Juventus. Sake di banda pa ATC. E sake wòrdu hasi rechazo. Y e bala ta resulta den man di portero. Y nos ta haña dos minuut adicional. Dos minuut, ya nos solution ta conta mas. Juventus ganando cu score minimo di un pa nada. Gulu ta domina pa ekipo di Juventus. Ta pase pa Theodora. Combina cu Ricky Jansen. Back pa Theodora. E ta bai. E bala ta sali bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Ora cu Sosa ta haci sake, e bala awor ta resulta cerca Perluis Jansen. Combina cu Ricky Jansen. Jobs, e tin cu tira. E ta bolbe drenta e area y arbitro ta bisa nada no a pasa. Lanta riba y sigui. Ora cu Herbie Obispo ta sali cu e bala awor ta pone pa Scalif. E parti meimei di tereno. Combina cu Erickson Cooks. Erickson Cooks. Sta wardando e arbitro. Y bala di refri awor ta cay cerca Gloriandrick Anthony. Anthony ta combina cu Ismar de Palm. Ismar de Palm ta tira y rechazo ta bin di Martes. Clifford Martes pa equipo di Juventus. E tin cu laga e bala bay. E ta laga e bala bay y e bala ta logra sali bira un saque di banda. Y practicamente no a keda nada mas di partido. Y e score aki minimal un pa nada. ATC ta pasa pa e siguiente ronde di Copa FFB. Djabièrnè ta Estrellas contra Real Rincon y djadumingu ta Flamingo Uruguay. Atencion, ultimo atake pa ATC, pitazo! Final, final di e partido. Juventus ta gana ku score di un pa nada, pero no ta suficiente pa sigui den e rondo di Copa FFB. Ku e score aki tur dos a gana un partido, pero. ATC su averahe di gol ta muchu mas na fabor ku ekipo di Juventus. I asina ATC ta sigui pa e siguiente ronde p'e Kopa FFB. Manera nos a anunsiá kaba, djabièrnè awor ta Estrellas Real Rincon i djadumingu Flamingo Uruguay. Esei ta tur pa awenochi i nos ta topa otro bèk djabièrnè awor. Un felis anochi di parti Bos di Boneiru. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.